salga el sol por Antequera, contad de que salga ya. Camarada, estamos aquí en Antequera, en la novena jornada por la Constitución andaluza, a punto de empezar la que sería nuestra quinta manifestación reivindicando nuestra Constitución, que apuesta por una Andalucía libre, soberana y socialista, recuperando nuestra memoria para que nuestro pueblo pueda tener herramientas eficaces para construir un futuro en paz y en libertad. ¡Viva Andalucía libre! ¡Viva! ¡Por su soberanía! ¡Por su soberanía! ¡Por su soberanía! Terminamos aquí en la plaza donde el Ayuntamiento de Antequera arrumbó el monolito en homenaje a la Constitución andaluza, que antes estaba en una posición mucho más central de la ciudad, en un cruce además de las calles principales, y que hoy ha dejado aquí, en esta plaza, que además no lleva ni siquiera su nombre, en una esquina. Es un símbolo del arrinconamiento, de la pérdida absoluta de importancia, de la pérdida absoluta de peso y trascendencia que quieren hacer a nuestra propia historia y con ella a nuestra propia Constitución, a la Constitución andaluza que se firmó aquí hace 141 años. Sin embargo, yo creo que nadie viene hoy a hacerle ningún homenaje anualmente a Plácido Fernández, que fue el primer presidente de la Junta contra Andalucía, el primer presidente de este régimen autonómico y dependiente, que es una nueva forma de sometimiento del pueblo trabajador andaluz, de su clase obrera, de sus mujeres y de su juventud. Pero nosotras sí que estamos todos los años conmemorando esta Constitución andaluza, sí que estamos todos los años estudiándola, recordándola, analizándola y pensando qué será y qué poder que podamos coger de esta Constitución andaluza, lo mucho que podamos coger que nos sirva para el momento presente. Es verdad que es una Constitución muy antigua, de hace casi siglo y medio, que se firmó aquí, en esta ciudad. Y también es verdad que la inmensa mayoría de las cosas que dice todavía no se han cumplido. En esta Andalucía que dicen democrática, en esta Andalucía que dicen tan avanzada. La inmensa mayoría de las cosas que la Constitución andaluza afirmaba que tenían que hacer para Andalucía, todavía no las tenemos. Y seguimos siendo un pueblo dependiente, un pueblo oprimido y con una clase obrera absolutamente explotada. Que no tenemos visos por ahora de que esta situación cambie en el momento a corto plazo, en el momento presente, pero que tenemos que construir ese movimiento, organizar esa revolución andaluza para el futuro. Hoy, cuando nos hemos despertado con una nueva agresión del Estado sionista, en este caso a Irán, hoy cuando ya hay más de 44.000 palestinos y palestinas que han sido asesinadas por el Estado sionista, por Israel, hoy, cuando dicen que es una buena noticia que más de 800.000 andaluzas y andaluces estén en desempleo y dicen que es bueno. Hoy, cuando los destinos de nuestra tierra, de nuestro país, se deciden en Madrid, en Bruselas, en Washington. Hoy, cuando los caciques, los terratenientes siguen saliendo, yéndose de rositas cuando roban el agua y cuando roban la tierra del pueblo trabajador andaluz, como ha pasado en la audiencia número 3 de Sevilla. Hoy sigue estando más vigente que nunca esta Constitución. Y no porque no haya cosas que tengamos que modificar, sino por lo mucho que tiene, que tenemos que poner y tenemos que hacer realidad. Hoy estamos aquí, unas cuantas decenas de andaluces y de andaluces, reivindicando nuestra Constitución y hemos recorrido las calles de esta ciudad, que bien conoce que aquí se firmó este texto constitucional, pero bien poco sabe de lo que realmente contiene esta Constitución nuestra. Hoy venimos a decir, con esta manifestación y con los actos que vamos a hacer por la tarde, que tenemos una Constitución que merece la pena defender. Frente a la Constitución española que nos oprime, esta Constitución andaluza es el primer paso para la liberación. Y llamamos a andaluces y a andaluces, porque forman parte del pueblo trabajador andaluz, que somos la mayoría de este país, a alzarse y hacerla una realidad. ¡Viva la Constitución andaluza de Antequera! ¡Viva! ¡Viva Andalucía libre! ¡Viva! ¡Viva Andalucía socialista! ¡Viva!
que salga ya.